felis anochi. Ese ku enseñansa tokante i e opdracht ku mi haña ta di orashon. Bèrdat? Pues di orashon. Ya, orashon ta algu ku nos hasi tur dia, tur momento, tur ora. Pero kon nos por sa ku e orashon aki bèrdat ta yega shelu, no? Esei ta lokual ku mas pa nos ta importante, ku Señor ta skucha nos orashon. Sigur sigur Señor ta skucha nos orashon. E ta skuch'é. Pero tin un par rekesitonan ku nos ku bai tene kuenta kuné momento ku nos ta hasi un orashon. No ta importá bou di ki sirkunstansha ku bo ta, pero bo orashon ta agradá Señor? Sigur sigur si ta un orashon primeramente hasi ku humildat. Sí, si nos tin sierto insistensia momento di orashon, Señor ta pone un forma, nos ta bisa, ta parker un banda. Wak si en bèrdatmente ku lokual ku mi ta pidi, ku mi ta pidié ku un kurason sinsero. Oke, kiko ta orashon? Nos mester kuminsá na nos mes pa puntra kiko ta orashon. Orashon ta un impulso di kurason, un simpel mirada lansá den direkshon di shelu. Un gritu di gratitut di amor, tantu for di den prueba komo den alegria. Esaki ta un pasashi duná di Santa Teresa di Niño di Hesus. Pues, ya kinan kaba nos por kuminsá na komprendé orashon. Orashon semper, rumannan, ta un orashon ku nos ta lansa pa shelu. Nos mirada semper sta na shelu. Nos deseo di tur lokual ku nos ta deseá, lokual nos ta anhelá, Mester ta kosnan di shelu i no di tera. Pa e tema aki mustra gran parti e buki aki Katisashi Iglesia Katoliko. Ken tine? Si, bon, na kas. Si nos tine na kas ta ok. Pues tur lokual ku mi ta trese awe ta simplemente e Katisashi Iglesia Katoliko. Pues Si algo ku a dal na boso tinu, mi ta mi ta pasa riba e numeronan, pues ku nos rumannan por nota nan, i asina aki bosonan tambe por disfrutá di dje, pasobra den momento ei tambe ta habri nos bista ora nos ta hasi orashon. Den nos Katisashi Iglesia Katóliko numeral bintisinku sinku nuebe, bintisinku sinkuenta i nuebe, dos sinku sinku nuebe, Orashon ta e elevashon di e alma na Dios òf e petishon na Dios pa bonnan kumbiniente, esaki San Juan Damasceno ta bisa nos. Pues, for di unda nos ta papia ora nos ta resa? For di e altura di nos orguyo i di nos propio boluntat òf for di e profundo di e kurason? Humilde i konkrito. Esun ku humiá su mes lo wòrdu eksaltá. Esaki nos ta haña den Lukas kapítulo diesocho versíkulo nuebe pa dieskuater. Humildat, rumannan, ta e base di orashon. Nos no sa pidi manera mester ta. Nos no. Nos no sa pidi manera mester ta. Humildat ta un disposishon nesesario pa risibí gratuitamente e don di orashon. San Agustin ta bisa, Hende mester ta un limosnero. Palabra limosnero hopi hende ta bisa komo pidi limosna. No sa bon kiko e palabra ta nifiká, pero tambe pa orashon. Tambe pa orashon dilanti di Dios nos mester ta un limosnero, nos mester ta pidi, pidi Señor. Señor ta gusta ora nos ta pidié. Si bo tabata konosé don di Dios, e maravianan di orashon ta revelá presisamente eseinan. Nos a hañ'el tambe na momento ku nos ta kòrda kon Hesus a den desierto, un momento ta riba e di siman pasá, djadumingu, donde ku Hesus ta tin enkuentro ku e samaritan na e pos di awa, ta bèrdat? Pues, banda di e pos kaminda nos ta bai buska nos awa, Einan Cristo ta bai topa tur ser humano. Sí. E ta promé pa buska nos i esun ku ta pidi nos di bebe. Hesus tin set. Su petishon ta yega for di e profundidatnan di Dios ku ta deseá nos. Orashon, sea nos sa òf no, ta e topamentu di e set di Dios ku e set di hende. Pues nos ta mira ku na momentu ku abo en bèrdatmente, p'esei ta bisa orashon mester un forma di limosna. Ora bo tin set den Señor, mi rumannan, bo ta buska Señor, bo tin enkuentro ku e Dios aki, mi rumannan, na e momento ei Señor tambe tin set di bo. I ora Señor tin set di bo, e ta sali tur momento, si, na bo fabor. Pues Dios tin set pa hende ku tin set di dje. Esei San Agustin tambe ta bisa. Si bo ke, si bo ke pa Dios tin set di bo, abo mester tin set tambe di Dios. Den nos Kadisashi numerá bintisinku seis un, e ta bisa, Abo lo pidié i E lo duna bo awa bibu. Nos orashon di petishon ta un kontesta. Kontesta na e keho di e Dios bibu. Nan a bandoná mi fuente di awa bibu pa traha pa nan mes barika di awa. E barika di awa aki ta kibra. Pues, rumannan, ora ku abo ku ta traha den tur lokual bo ta hasi, ku bo ta laga Señor afó, konta ku e plan ei, i si e no tin e bendishon di Dios na kaminda, e plan ei ta kaba, e ta frakasá. E kontesta di fe na e promesa grátis di salbashon, esta e kontesta di amor na e set di e Yu úniko, segun sa den Juan kapítulo diesocho versíkulo bintiocho. Pues pa orashon tin tres kos, tres punto. E ta, orashon ta un don di Dios. E orashon ta komo un aliansa entre Dios i hende, i orashon tambe ta un komunion, sí. Pues e promé parti nos a splika ta e e don di Dios, e orashon aki. Orashon, rumannan, ta algu ku Hesus a siña nos kon nos bisa hasi orashon. Esei ta orashon mas perfekto. For dje orashon ei, tur otro orashonnan ta sali. Un tin un orashon mas perfekto ku esun ku Hesus a siña nos. E orashon di nos Tata, sí. Pero mira tambe kon awenochi kon rumannan ta resa, a pidi nos rei nos rumannan tambe bunita. No kuminsá rumannan di bo kurason, sinseridat ku humildat. E orashon tambe ta un aliansa. For di unda orashon di hende ta bini? Sea cual sea e lenga di e oracion, esun cu ta reza ta e hende completo. Pues no pensa cu ta algo cu ta sali di bo mente, di bo curason solamente, cu ora bo ta envolvi henter bo ser ora bo ta haci oracion. P'esei ta bisa, na momento bo ta haci un oracion, pero bo mente ta na e. E aros ku ta kima, e bisiña ku ta warda, ya bo orashon bo no ta ku orashon. I hopi bia esakinan ta desviá nos. I nos mester pone tur kos un banda i pa nos ta, ora nos ta resa, nos mester ta kompletamente hinká denter di e orashon aki. Amen. Sin embargo, pa designá e lugá for di unda orashon ta brota, E Sagrado Scritura tin biaha ta papia di e alma of di e spiritu, i mas frekuentemente di e kurason. Ta e kurason ta esun ku ta resa. Si esaki ta leu for di Dios, e ekspreshon di orashon ta en bano. Esei nos tur por komprondé esei. Ku bo ke resa, bo ke pa bo orashon yega na Señor. Pero si bo no ta hasié di kurason, di unda e orashon mester sali? Tur kos, tur nos Sintimentunan, ideanan, tur lokual ta bini, rumannan, palabranan primeramente ta sali for di nos kurason. Si bo kurason tin odio, bo kurason di vengansa, bo kurason ta yen di kos malu, bo ta nota den e hendenan esaki. Hendenan ku ta ekspresá den nan forma di ekspresá, pasobra nan kurason ta kargá, pero nan no ta kargá ku Dios. Nos mester traha e lugá den nos kurason pa Dios. Orashon kristian ta un relashon di aliansa entre Dios i e hende den Kristu. Orashon ta un aliansa, ta un pakto entre abo ku Señor. Depende e forma komo bo ta resa atrobe na Señor. Nos mester aserká Señor semper ku un kurason agradesido, semper. Mira kon Hesus, asta na su último rosea por bisa ku nan a entreg'é, ku nan a kab'é riba krus, ki Hesus a bisa? Tata, pordoná nan, nan no sa kiko nan ta hasi. I si bo mira ku ta kualkier un di nos aki òf ku ta un famia di nos nan a abusá asina, nos lo buska unda ku ta pa nos por saka nos vengansa. Pasobra e rabia ku bo tini ku nan a hasi un inhustisia ku bo. Komo hende lo bo no ta soport'é. Mira kiko Hesus a soportá pa nos. I e parti último ta orashon komo komunion. Orashon ta e relashon bibu di e yunan di Dios ku nan Tata infinitamente bon ku sa ku Hesukristu i ku Spiritu Santu. E grasia di e Reino ta e union di e Santísima Trinidat, sí, Huntu ku e Spiritu. P'esei, nos rumannan tambe hopi bes nos ta invoká e Spiritu Santu, no? E Spiritu ta esun ku ta guia nos, asta den nos orashon, promé ku kualkier orashon, rosario òf kualkier orashon mes, mi rumannan, durante dia tambe pidi na Spiritu Santu. Masha poko. Ta bisa ku ta de grupo aki dor ku bosan komunidat aki na nan si ta resa hopi na Spiritu Santu, pero poko ta esnan ku ta resa na Spiritu Santu. Bo e resa na Spiritu Santu ruman mi ta kere bo bo ta haña e kontesta i òf e atenshon mas lihe ku bo ta pensa. Amen. Spiritu Santu. Spiritu Santu ta esun ku bo por bisa ora e ta Paraklito e ta esun ku ta guia nos. Bida di orashon ta pa ta habitualmente den presensia di Dios, ku ta tres bia santu i pa nos por ta den komunion kuné. Komunion di bida aki ta posibel semper pasobra pa medio di boutismo nos a bira e mesun ser ku Kristu. Orashon ta kristian asina leu ku ta e komunion ku Kristu i e ta ekstendé su mes pa medio di iglesia ku ta su kurpa. Ora nos papia di iglesia, hopi hende ta pensa ku ta edifisio. Iglesia ta nos tur, rumannan, nos tur aki ku ta forma e kurpa di Kristu e ku ta na kabes di e kurpa aki. P'esei ora nos ta den orashon, p'esei nos tambe ta den komunion ku iglesia, esta ku e kurpa ku Kristu ta na kabes. P'esei Señor a bisa, Kaminda tin dos òf tres na mi nòmber, ei mi ta bèrdat. Semper ora nos ta hasi nos orashon, mi rumannan, kòrda semper humildat. Humildat promé ku tur kos. No hasi orashon eksigí. No hasi orashon pensa ku bo tin ku hañ'é di Señor. Señor no debe nos nèt nèt nada. Señor i nos no tin nada. Tur e oronan montoná riba mundu aki huntu no por paga Señor. Pa Señor, pa Dios, tur e oronan e montoná, tur e rikesanan rònt mundu ta stòf. Lokual ku ta bal mas pa Señor ta e kurason. Ta e amor ku nos mester tin pa Dios pasobra e tin amor p'e. Pasobra dikon ruman nos tur ta kriatur di Señor. Nos ta bini di dje i Señor ke pa nos retorná bèk na dje. Pero e ta laga esei den nos propio man. Ta keda rumannan na nos mes. I por ultimo mi ke bisa, hiba un bida di orashon. Kisas bo ta pensa ku bo no a logra lokual ku bo a haña ku a pidi. Tene na kuenta kisas mi ruman bo a pidi algu robes. Pasobra lokual ku bo ta pidi ei lo ta nada kompará ku lokual ku Dios tin pa bo. Dios ta esun ku ta mira leu. Dios ta esun ku ta mira tur kos. Dios konosé bo bida promé ku bo pensa na pidi algu. Esei nos tur sa. Pero Dios ta spera di nos semper pa nos por komuniká kuné tur dia. Ku mesun amor ku nos ta kanta, ku mesun lagria ku nos ta lanta, bisa bendishon ku esakinan, mantené e amor di Dios semper den nos kurason.